Yuh used to like it? No. It nuh taste good? It nuh taste good. How comes? Huh? Yuh serious? And if mi serious, are yuh serious seh yuh used to do it? Okay. It nuh nice. It nuh nice? No. So wah yuh a do wid it yah now? Eh? One. Yo, so wah yuh a do wid it yah now? A laugh yuh a laugh wid it? No. Wah yuh a do wid it? What? Di girls dem pum pum. Mek wi manage it. Yuh couldn't manage it? No. Yeah, wah yuh do wid it? Wah yuh do wid it when yuh get it? Eh? Wah yuh do wid it when yuh get it? Mi ram it. Yuh ram it? Oh, yuh seh yuh girls dem ram a man. Yeah, yeah. Huh? Yuh serious? If mi serious? Yes. A yuh deh talk, if yuh serious. Mi nuh serious. So wah yuh do wid it then if a nuh ram it? It too raw fi mi. It too raw fi yuh? It too raw. Too what? It too raw. Smell raw? Yes. So wah yuh put yuh face down deh fah? Oh, Jesus Christ. Sorry deh. Mi nuh do it again. Dat mean seh yuh a bout cat then? No. Yes, yuh is a cat. No, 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 not dat word. Huh? No, not dat word. No, man, then if yuh put yuh face down, yuh a must cat. No, fi what? Fi di pum pum. Seh yuh seh it smell too raw. It too raw, man. It too raw. Why yuh think seh yuh somebody, but yuh a nuh nobody? 'Cause if yuh touch dat deh part deh, brother. For what? Yuh shouldn't put yuh face down deh. Okay. A shoulda yuh waist down deh. Yeah. And ram it. What? Oh, man, eat that. Eh? All dat big tongue now, yuh join a dem gyal. But